Tithokoza Mulungu chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Timayamika pa chimenechi potengera kuti ndi chimene chimatithandiza kuti tidziwe chimene Mulungu amafuna kwa ife. Mu tsiku la lero tikhala tili kuphunzirapo zokhudza tsiku loyamba la Sabata. Tsiku loyamba la Sabata ndi tsiku limene ife Akhristu timasonkhana pamodzi kuti tipembedze Mulungu. Ndi tsiku limene kwa ife lakhala tsiku la chizindikiro, kotero kuti pamene tsiku limene lili kuyandikira kwa ife amene tili Akhristu timalikonzekera mu njira zosiyanasiyana, komanso timaliyika m'malingaliro mwathu podziwa kuti ndi tsiku la mapangano athu ndi Mulungu. Choncho pali umboni wokwanira kuti ambiri sitimadziwa chifukwa chimene ife amene tili Akhristu mu chipangano chatsopano timapembedzera tsiku loyamba la Sabata. Mu phunziro lathu lino tikhala titakhazikika zokhudza tsiku limeneli loyamba la Sabata limene kwa ife amene tili Akhristu timapembedza. Koma poyamba tifuna tiphunzireko pang'ono zokhudza anzathu a chipangano chakale, makamaka ana Israeli, amene Mulungu adapangana nawo pangano lija la chilamulo. Nawonso Mulungu adawapatsanso tsiku lawo limene adawapatsa kuti azililingalira m'malingaliro mwawo komanso m'machitidwe mwawo. Choncho tikatha kuonapo zokhudza tsiku lawo limene Mulungu anapatsa ana Israeli pansi pa chilamulo cha Mose, kenaka tidzaona mmene tsiku lathu loyamba la Sabata kwa ife achipangano chatsopano makamaka lidabwerera pakati pathu. Mulungu atatulutsa ana Israeli mu dziko la Igupto, anakwanitsa kukhazikitsa pangano limene limatchedwa pangano la chilamulo pa phiri lija la Sinai. Ndipo pangano litakhazikitsidwa, Mulungu anakhazikitsa malamulo amene anafuna kuti ayendetse pangano limenelo la pakati pa Mulungu ndi Aisraeli. Ndipo limodzi mwa malamulo amene Mulungu anapatsa iwo ndi loti azisunga tsiku la Sabata. Tikamawerenga buku ili la Exodo chapter 20 pa verse yake ya 8, akuti uzikumbukira tsiku la Sabata likhale lopatulika. Verse 9, masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse. 10, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo Sabata la Yehova Mulungu wako. Usagwire ntchito iliyonse, kapena iwe wekha, kapena mwana wako mwamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena wantchito wako mwamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena nyama zako, kapena mlendo amene ali m'mudzi mwako. Verse 11, chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi ndi nyanja ndi zinthu zonse zili m'menemo, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Chifukwa chache Yehova anadalitsa tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. Mulungu anakuwapatsanso lamulo limeneli makapo wapatsa tsiku loti azilisamalira limene analitchula kuti limeneli ndi tsiku la Sabata. Mulungu anawuza ana Israeli kuti azigwira ntchito zawo masiku asanu ndi limodzi kapena kuti masiku 6, ndipo akatero iwowo azikhala kuti wamaliza ntchito zawo, podziwa kuti tsiku linali lachisanu ndi chiwiri kapena kuti tsiku la namba 7, tsiku limeneli ndi tsiku la Yehova. Ndi anawalamulira iwowa kuti azipumula, asamagwire ntchito iliyonse, azisunga Sabata. Ili ndi lamulo limodzi limene Mulungu anawapatsa kuti azisunga ana a Israeli makamaka posunga tsiku limeneli la Sabata. Akukamba za tsiku la namba 7 kapena kuti lachisanu ndi chiwiri. Tikamawerenganso buku ili la Deuteronomy chapter 5 mu verse yake ya 14 ndi 15, akulankhula motere: koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo Sabata la Yehova Mulungu wako. Usamagwira ntchito iliyonse iwe, kapena mwana wako wamwamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena wantchito wako wamwamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena ng'ombe yako, kapena bulu wako, kapena zoweta zako zilizonse, kapena mlendo okhala m'mudzi mwako, kuti wantchito wako wamwamuna ndi wantchito wako wamkazi apumule monga iwe mwini. Verse 15,
ndipo uzikumbukira kuti unali kapolo m'dziko la Igupto, ndi kuti Yehova Mulungu wako anakutulutsako ndi dzanja lamphamvu ndi mkono otambasuka. Chifukwa chache Yehova Mulungu wako anakulamulira kusunga tsiku la Sabata. Pa Deuteronomy chapter 5 kuyambira verse 14 ndi 15, Mulungu akuwalimbikitsanso kuti ndidanena kuti muzisunga Sabata. Masiku asanu ndi limodzi, masiku 6 ndi amene inu muzigwira ntchito zanu nkumaliza. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri limeneli ndilo Sabata la Yehova. Usamagwire ntchito iwe pamodzi ndi ana anu, pamodzi ndi zoweta zanu, komanso ngakhale mlendo amene wagonera mwa inu. Pa verse 15 Mulungu akuwauza kuti ndikulamulireni kuti muzisunga Sabata loti inu muzikumbukira kuti mudala alendo ku dziko la Igupto, ndi kuti dzanja lamphamvu la Yehova lidakuwombolani. Ichi n'chifukwa chake ndidakulamulirani kuti inuyo muzisunga Sabata. Ndiye kuti Sabata imeneyi Mulungu powapatsa Israeli adawapatsira kuti tsiku limeneli akamapanda kugwira ntchito azililemekeza, azikumbukira zimene Yehova adawachitira. Tiudziwe kuti ana Israeli anakhala m'dziko la Igupto lija zaka zochuluka, ndipo pakulowa Farao wachiwiri adawazunza kwambiri, zimene Yehova Mulungu anamva chisoni ndipo anachita chilichonse choti iwowa awachotse m'dziko limeneli la Igupto. Ndipo anatulukadi ana Israeli m'dziko limeneli la Igupto nawalonjeza kukapatsa dziko lija la Kanaani. Ndiye chifukwa chake apa Yehova anena kuti ndakulamulirani tsiku limeneli kuti musamagwire ntchito, lizikuthandiza nukumbukira kuti inu mudala alendo ku dziko la Igupto, ndi kuti dzanja lamphamvu la Yehova lidakuwombolani. N'chifukwa chake ndidakulamulirani kuti inuyo muzisunga Sabata. Ana a Israeli anali nalo tsiku limene Mulungu adawapatsa, tsiku lachisanu ndi chiwiri kapena kuti tsiku la 7. Tikamawerenganso buku ili la Ezekiel chapter 20, tikamawerenga verse yake ya 12. Ezekiel chapter 20 mu verse yake ya 12 akuti, ndipo ndinawapatsanso masabata anga akhale chizindikiro pakati pa ine ndi iwo, kuti adziwe kuti ine ndine Yehova wakuwapatula. Koma nyumba ya Israeli inapandukira ine m'chipululu, sanayendanso m'malemba anga, ananyoza maweruzo anga, amene munthu akawachita adzakhala nawo ndi moyo. Ndi masabata anga anawayipsa kwambiri. Pamenepo ndidati ndiwatsanulire ukali wanga m'chipululu kuwatha. Verse 14. Koma ndinachichita chifukwa cha dzina langa kuti lisayipsidwe pamaso pa mitundu amene ndinawatulutsa pamaso pawo. Mulungu akulankhula kudzera kwa mneneri uyu Ezekieli kuti ana Israeli ndidawapatsa mawu anga, ndiwapatsa malamulo anga, komanso ndidawapatsa kuti azisunga masabata anga. Koma chimene adachita iwo, adapanduka osayendanso monga mwa mawu anga, ndipo mawu amene ndidawapatsa iwowa sanawasamalire, ndipo ngakhale Sabata iwowa adayipsa. Nthawi imeneyo ndidakwiya, ndidali ndi malingaliro oti ndiwawononge m'chipululu ndiwathe. Koma pali chinthu chimodzi chimene ndidalephera osachichita, pokana kuti ndingayipitse dzina langa mwa mitundu amene pamene ndimakhazikitsa pangano ili ndi ana Israeli, amitundu ndidawakana. Zimenezi zikutululira kuti kusunga Sabata linali lamulo limene Mulungu anapatsa ana Israeli. Akuti Sabata inali chizindikiro pakati pa Mulungu ndi iwo ana Israeli. Ichi n'chifukwa chache Mulungu powapatsa lamulo losunga tsiku limeneli la Sabata, adawapatsira lamulo limeneli kuti likhale chizindikiro pakati pa Mulungu ndi iwo. Pa Deuteronomy chapter 5 mu verse yake ya 14 ndi 15 akuti tsiku limeneli anawapatsa kuti iwowa liziwathandiza kukumbukira kuti adala alendo ku dziko la Igupto, ndi kuti dzanja lamphamvu la Yehova lidawawombola. Choncho tsiku lachisanu ndi chiwiri limene ndi tsiku la Sabata, Mulungu adapatsa ana Israeli pansi pa chilamulo cha Mose. Choncho tsiku ili la anzathu limene Mulungu anawapatsali, akuti iwowa amene adapatsidwawo
iwo amene anapatsidwawo sanalisamalire, adaliphwanya lamulo limeneli. Tili ndi chitsanzo chabwino, monga Mulungu adawawuza kuti musamagwire ntchito likakhala tsiku la Sabata. Tikamawerenga buku la Numeri chapter 15 verse la 32, adapezeka munthu wina amene adagwira ntchito tsiku la Sabata, adakatolera nkhuni tsiku la Sabata. Ndipo Aisraeli atampeza adamugwira, nupita naye kwa Mose ndi Aaroni, kuti tapeza munthu uyu alugwira ntchito tsiku la lero maka pakutolera nkhuni. Pamene malamulo aonena kuti munthu asamagwire ntchito pakakhala pa Sabata. Ndiye kuti Mose ndi Aaroni atamulandira munthu ameneyi, adayamba wamsunga, chifukwa Mulungu adangoyika lamulo kuti musamagwire ntchito pakakhala pa Sabata, koma adasanapitirize kuti akapezeka muzitere naye. Koma tikamaona pa buku limene la Numeri chapter 15 verse lake la 32, aunena kuti atakafunsira kwa Yehova kuti tapeza munthu alutola nkhuni tsiku la lero, titani naye. Ndiye kuti Mulungu adati, mukawuza Aisraeli onse aliyense akatole mwala ameneyo mukamuponye miyala akafe. Ndipo zimene zidachitikadi, moti munthu adakhetsedwa mwazi adafa chifukwa adaphwanya lamulo losunga Sabata, makamaka pa lamulo lonena kuti asagwire ntchito. Choncho pangano lakale limene Mulungu anapangana ndi ana Israeli, iwowa adawapatsa tsiku limeneli loti azisunga Sabata. Monga taonera pa Exodo chapter 20 kuyambira verse 8, akuti uzisamalira tsiku la Sabata likhale lopatulika. Taonanso pa Deuteronomy chapter 5 verse 14 ndi 15, akuwawuza kuti tsiku limeneli ndidakupatsani kuti muzikumbukira kuti inu mudala alendo ku Igupto, ndi kuti dzanja langa la mphamvu langa lidakuombolani. Ichi n'chifukwa chake ndakulamulirani kuti inu muzisunga Sabata. Taonanso pa Ezekiel chapter 20 kuyambira verse la 12, Mulungu aonena kuti Aisraeli ndidawapatsa kuti azisunga masabata anga, koma sadawasamalire. Komanso pa buku limene la Ezekiel chapter 20 kuyambira verse 12, akuonetsa kuti lamulo losunga Sabata silinali la anthu a mitundu yonse, koma anapatsa iwo. Chifukwa unena kuti Aisraeli atawapeza mulandu woti amaphwanya Sabatayi, akuti adafuna awaononge. Koma chimene chidamulepheretsa Mulungu, chifukwa chakuti ankakana kuti dzina lake lingayipsidwe mwa mitundu, amene nthawi imene Mulungu wopangana pangano ndi ana Aisraeli pangano la chilamulo, a mitundu adawasiya, sadakhalira mpangano limeneli. Choncho Mulungu adawapatsa tsiku limeneli ana Aisraeli. Funso ndi lakuti, kodi tikatengera masiku athu ano, tsiku limeneli ndi tsiku liti limene Mulungu adawapatsa kuti iwo azisunga Sabata? Okondedwa, tsiku ili ndi tsiku lija limene timalitchula kuti Saturday, kapena limene anzathu ogwira ntchito ku maesteti adalitchukitsa ponena kuti loweruka. Anzathu amene akhala lugwira ntchito ku maesteti kapena ku mafamu, azungu amene anayambitsa bizinesi yokhala ndi minda ikuluikulu, pulani yawo imene adali nayo ndiyoti akawalemba anthu ntchito pa esteti aziwalipira pa Sabata osati pa mwezi. Ndiye chifukwa choganiza zimenezi, tsiku ili limene pakalenda timati Monday, iwo adalikhazikitsa kuti limeneli ndiye lolemba. Akamati lolemba, anthu obwera kudzagwira ntchito pa estetipo amabwera Monday kuti adzalembedwe. Ndiye akamagwira ntchito wiki imeneyo, podzafika Saturday, ndiye kuti bwana uja amabwera, anthu aja nkuwalipira, akatero amanyamuka kumapita kwawo, ndiye kuti aweruka. Chifukwa cha chimenechi, anzathu akumafamu kamene ku esteti adalitchukitsa kuti loweruka. Koma tikakamba za pakalendala tukamba Saturday, ndi tsiku limene Mulungu adawawuza Aisraeli kuti asamagwire ntchito. Tsiku limeneli ndiye tsiku la pa Sabata. Tidziwe za chimenechi pokhalanso akhristu ambiri komanso ena ambiri sitimadziwa kuti pa Sabata imene Mulungu anapatsa Ayuda linali tsiku lanji. Dziwani kuti ndi tsiku ili limene ndi Saturday, kapena kuti loweruka pakatchulidwe ka anzathu akuma esteti. Tsiku limeneli ndi limene Mulungu anapatsa Israeli. Tsiku la Sabata linali chizindikiro pakati pa Mulungu ndi Israeli pansi pa chilamulo cha Mose.
Tsiku la Sabata linkathandiza Aisraeli kukumbukira kuti adali alendo ku dziko la Igupto ndi kuti Yehova Mulungu adawawombola. Ndipo Mulungu anawawuza kuti tsiku limeneli azilisamalira osagwira ntchito. Koma tikukumbukira kodi kuti pangano limene Mulungu anapangana ndi ana Aisraeli pa phiri la Sinai lidamaliza ntchito yake pamene Yesu anali kufa pa mtanda. Tikamawerenga Yesu atabwera adabadwa pansi pa chilamulo cha Mose. Koma tione mawu amene Yesu analankhula pa Mateyu chapter 5 mu verse yake ya 17. Pa Mateyu chapter 5 verse 17 pali mawu otere: musaganize kuti ndinadza ine kudzapasula chilamulo kapena aneneri, sindinadza kupasula koma kukwaniritsa. Yesu atabwera wapeza ana Israeli akusamalira tsiku la Satade kapena kuti loweruka ngati tsiku la Sabata limene linali kugwira ntchito pansi pa chilamulo cha Mose. Ndiye Yesu atabwera wanena kuti sindinabwere kudzapasula chilamulo kapena aneneri koma ndabwera kudzakwaniritsa. Kodi kukwaniritsa ndi kutani? Ndili ndi zitsanzo ziwiri zotibweretsera kuti tidziwe kukwaniritsa ndi kutere. Ngati munthu ndi munthu nzake walembana ntchito yoti wina agwire, ndiye wogwira uja akagwira ntchito ija nkumaliza, akanyamuka nupita kwa bwana uja nukamuza kuti nakwaniritsa, akutanthauza kuti ntchito imene munandipatsa ija ndamaliza. Kutanthauza kuti kukwaniritsa ndi kumalizitsa, kufikitsa pothera chinthu, ndiye kukwaniritsa kumeneko. Chitsanzo chachiwiri, ngati mnyamata ndi mtsikana atulambeta kapena kuti chinkhoswe alonjezana kuti adikilirana kutsogolo kwa nthawi adzakwatirana. Ngati mnyamata wakhala mokhulupirika, mtsikana wakhala mokhulupirika, podzafika tsiku la kutsogolo anthu aja nikukwatirana, ndiye kuti akwaniritsa zimene adalonjezana. Sapitiriranso kudikilirana chifukwa tsopano akwatirana. Tikhoza kumvetsa tanthauzo la mawu kuti kukwaniritsa munjira imeneyi. Ndiye Yesu ati ndabwera kudzakwaniritsa chilamulo. Ndiye kuti amafuna kunena kuti chani? Pangano limene Mulungu anapangana ndi ana Aisraeli lija wabwera kudzalilozera malire kapena kuti pothera kuchokera pa tsiku limene Mulungu analikhazikitsa ndi ana Aisraeli pa phiri lija la Sinai. N'chifukwa chake Yesu pa nthawi imene amafa pa mtanda, tikamawerenga m'buku la Yohane chapter 19 mu verse yake ya 30 adalankhula mawu otere: pamene Yesu tsono analandira vinyo wosasayo anati kwatha, ndipo anawerama mutu napereka mzimu. Yesu pamene amafa pa mtanda adalankhuladi mawu akuti kwatha, monga momwe adalankhulira pa Mateyu 5 verse 17 kuti ndabwera kudzalozera chilamulo pothera kapena kuti kukwaniritsa. Choncho pokhala Sabata linali lamulo lochirikiza pangano la chilamulo. Ndiye chifukwa chake ngati pangano limene limachirikizidwa ndi lamulo losunga Sabata lidatha, lidakwaniritsidwa, n'chifukwa tsiku la anzathu loweruka Satade kapena pa Sabata idapita nthawi yake. Anzathu a Galatiya inalipo nthawi ina imene samamvetsa bwino kusiyana kwa mapanganowa, koma Paulo adawatanthauzira motere. Tikamawerenga Galatiya 3 verse yake ya 23, mawu otsogola nkhani amati chilamulo sichikhoza kupulumutsa, chititsogolera kutifikitsa kwa Khristu. Verse 23, koma chisanadze chikhulupiriro tinasungidwa pomvera lamulo, wotsekedwa kufikira chikhulupiriro chimene chikavumbulutsidwa bwinobwino. Momwemo chilamulo chinakhala namkungwi wathu wakutifikitsa kwa Khristu, kuti tikayesedwe olungama ndi chikhulupiriro. 25, koma popeza chadza chikhulupiriro sitikhalanso mvera namkungwi. Paulo amauza kuti chilamulo chija, pangano limene Mulungu anapangana ndi ana Aisraeli, silinali lopulumutsa, koma ntchito yake kunali kutilondolera kuti chikatifikitse kwa Yesu Khristu. Tinkamvera chilamulo kapena namkungwi chifukwa chikhulupiriro cha mwa Khristu Yesu chidali chisanadze. Koma popeza chadza chikhulupiriro sitimveranso namkungwi, sitimveranso chilamulo, tsopano tili pamaso pa Khristu Yesu amene tinkamuyembekezera kuti adza nacho chikhulupiriro. Ndiye kuti pangano limene Mulungu anapangana ndi ana Aisraeli, limene munali lamulo lija losunga tsiku la Sabata, lidapita pamene Yesu anafika pakati pathu. Choncho pokambapo zokhudza tsiku ili lidapita
pansi pa chilamulo cha Mose. Muphunziro lathu tifuna kuunikirapo zokhudza tsiku loyamba la Sabata limene inu ndine ngati Akhristu muchipangano chatsopano timasonkhana kupembedza Mulungu. Tsiku loyamba la Sabata limene muchipangano chatsopano ife amene tili Akhristu timasonkhana ndi kupembedza lidabwera bwanji pakati pathu. Tsiku loyamba la Sabata pali zifukwa zitatu zimene Akhristu muchipangano chatsopano anayamba kusonkhana tsiku loyamba la Sabata. Tikamawerenga buku la Mateyu 28 kuyambira verse 1 mpaka na verse 6 limatifotokozera kuti Yesu uja pamene anafa pa mtanda anayikidwa m'manda. Tsiku la Satade, Sabata ya Ayuda, Yesu anakhala ali m'manda. Koma pofika tsiku loyamba la Sabata Sunday ndi nthawi imene Yesu adauka kwa akufa. Tsiku limeneli ndi tsiku limene Yesu anagonjetsa imfa. Tsiku limene adapereka chikhulupiriro ku dziko lapansi kuti ife anthu tikadzafa chifukwa cha tchimo la Adamu, koma chifukwa chakuti Yesu wayigonjetsa imfa, ifenso tidzakhalanso ndi moyo. Tsiku loyamba la Sabata ndi tsiku limene Yesu adauka kwa akufa. Iso ndi nsanamira imodzi imene idapangitsa Khristu muchipangano chatsopano kuti tizisonkhana ndi kumpembedza Mulungu. Tilinso ndi chifukwa china chimene tichipeza pa buku la Machitidwe chapter 2 kuyambira verse 1 ndi 2. Pa Machitidwe chapter 2 pa verse 1 ndi 2 akuti tsiku la Pentekoste. Ndipo pakufika tsiku la Pentekoste anali onse pamodzi pa malo amodzi. Ndipo madzidzidzi anamveka mawu ochokera kumwamba ngati mkokomo wa mphepo yolimba nadzaza nyumba yonse imene anakhalamo. Ndipo anaonekera kwa iwo malilime ogawanikana onga moto, ndipo unakhala pa iwo onse wayekha. Ndipo anadzazidwa onse ndi Mzimu Woyera nayamba kulankhula ndi malilime monga Mzimu anawalankhulitsa. Pentekoste ndi tsiku la fifite. Ayuda aja pachaka ankakhala ndi maphwando atatu, pali phwando la misasa, phwando la Pasaka. Komanso limakwananso tsiku la fifite kuchokera pa tsiku limene apanga Pasaka. Podzakwana tsiku la fifitelo amatenga zokolola zawo zoyamba Israeli nukapereka nsembe kukachisi wawo. Ndiye tsiku limene limasidwa tsiku la fifite limene amakondwerera kuti zakumunda kwawo zacha. Ndiye muchigriki akati Pentekoste akukamba za tsiku la fifite. Koma tsopano tsiku la fifite kapena Pentekoste imene inachitika mu tsiku nthawi ya Yesu inadzakwana tsiku loyamba la Sabata Sunday. Pa Pentekoste padachitika zinthu ziti imene inachitika mu nthawi ya Yesu. Chinthu choyamba ndi tsiku limene Mzimu Woyera adabwera kuchokera kwa Mulungu. Komanso tsiku limeneli ndi tsiku limene mpingo umene Yesu anawulonjeza pa Mateyu 16 verse yake ya 18 kuti pa thanthwe ndidzakhazika mpingo wanga. Tsiku limenelo unakwaniritsidwa mpingo. Choncho ndi tsiku limene Yesu anagonjetsa imfa pakuuka kwa akufa, tsiku loyamba la Sabata. Komanso ndi tsiku limene Mzimu Woyera adabwera kuchokera kwa Mulungu. Komanso ndi tsiku limene mpingo unayamba. Izi ndi nsanamira zimene zinapanga Khristu kuti azisonkhana tsiku loyamba la Sabata. Ndipo kusonyeza kuti tsiku limeneli ndi lovomerezeka ndi Mulungu, timawerenga 1 Korinto chapter 16. Paulo polembera Khristu aku Korinto anawuza kuti pamene asonkhana tsiku loyamba la Sabata ayenera kuchita chopereka. Chopereka chakhala chochitika tsiku loyamba la Sabata ngati mbali imodzi yopembedza. Tikamaonanso pa Machitidwe chapter 20 kuyambira verse 7, Luka polemba buku la Machitidwe atumwi anafotokozera kuti pamene mpingo wa Patilowa unasonkhana tsiku loyamba la Sabata, nthawi imeneyo kuti Paulo ali pomwepo anakhala ndi nthawi yokumbukira imfa ya Ambuye ponyema mkate. Tsiku loyamba la Sabata. Tikamawerenga pa Chivumbulutso chapter 1 kuyambira verse 10, Yohana unena kuti ndinagwidwa ndi Mzimu tsiku la Ambuye. Tsiku loyamba la Sabata limadziwikanso kuti tsiku la Ambuye. Ndi tsiku la Ambuye, tsiku loyamba la Sabata. Akhristu mu chipangano chatsopano takhala tumasonkhana tsiku loyamba la Sabata pa zifukwa zimenezo. Yesu adauka kwa akufa Sunday.
mpingo udayamba tsiku loyamba la sabata Sunday, Mzimu Woyera anabwera tsiku loyamba la sabata Sunday. Zimenezi zinamanga Khristu kupembedza tsiku limeneli loyamba la sabata. Sunday sipa sabata. Sabata limene napatsidwa anzathu achipangano chakale Saturday kapena kuti loweluka. Koma sabata imeneyi idamaliza ntchito yake pamene Yesu amafa pa mtanda. Pamene tupita kumapeto kwa phunziro lathu, tifuna tiwunikirepo kanthu kena. Yesu anabadwa nthawi ya ufumu wa Roma, ndiye chimene chinadzachitika akhristu amene amagwira ntchito za boma, tsiku loyamba la sabata Sunday linali tsiku loti amene kupita ku ntchito. Koma chimene chimadzachitika tsiku lomwe linasanduka tsiku lopembedza. Ndi akhristu chifukwa cha chikhulupiriro chawo amalola kujomba ku ntchito, amapita kokapembedza. Sundaynso ikafika molomoti apite ku ntchito, iwo amapita kokapembedza. Mwezi ukatha, mkhristu amene amagwira ntchito za boma kuti akalandire ndalama zake omamudula. Ndi akhristu amene amalola kuti adulitsidwe ndalama zawo chifukwa choti akapembedze Sunday chinazindikirika kwa mfumu ya dziko Constantine. Tikamawerenga mbiri ya mpingo kapena kuti church history imatifotokozera zimenezi. Kuti Constantine ataona chimenecho adalamula kuti kwa Khristu onse tsiku la Sunday likhale tsiku la holiday. Lidakhala tsiku la holiday atalamula Constantine. Choncho tsiku limeneli ngati adalamula kuti likhale la holiday, adawathandiza akhristu aja kuti akalephera kupita ku ntchito, akapita kokapembedza ku ntchito asamawadule ndalama. Osati Constantine ndi amene adalamulira akhristu kuti azipembedza Sunday kuphwanya sabata ya chipangano chakale ayi. Koma Constantine adangolamula kuti tsiku limeneli likhale tsiku la holiday. Anzathu amene adalakwa kuwerenga adalakwa kuwerenga buku lopatulika Baibulo posadziwa kuti pangano lakale la chilamulo lidatha ndi lamulo losunga sabata. Adalakwanso kuwerenga mbiri history, amanena kuti inu akhristu mumapembedza Constantine chifukwa amene adalamula kuti muzipembedza Sunday pamene adaphwanya sabata ya Yehova. Izi sizolondola. Constantine sindi adalamula kuti akhristu azipembedza Sunday. Akhristu amapembedza Sunday chifukwa ndi tsiku limenenso adauka kwa akufa, tsiku la kuyamba kwa mpingo, tsiku limene Mzimu Woyera udabwera. Lakhala tsiku la Ambuye pamene tiwerenga Chivumbulutso chapter 1 kuyambira verse yake ya 10. Choncho izi ndi zimene Mulungu tiyembekezera kuti inu ndi ine tizidziwe. Tsiku la anzathu lidapita, chipangano chatsopano tili ndi tsiku loyamba la sabata Sunday. Timafuna lero tiphunzirepo zokhudza tsiku loyamba la sabata limene ife akhristu timasonkhanali. Tithokoze kuti munali pamenepo kuphunzira mawu a Mulungu. Mtsiku la lero munali ndine Namaan Kammalunje. Tipemphe Mulungu zokudalitsa dalitso lonse. Amen.